Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Алло, бұл кім деген бағдарлама? Біздің батыстың бағдарламасы, наконец-то батыстың реально жақсы бағдарламаға келгеніне қуанамын. Алло, бұл кім деген бағдарламада адам деген сұрақ қояды. Жүргізуші, ол мында номерлер бар, оның ішінде танитын номерлер бар. Мысалы, Есентайдың мысалы танымайтын номерлері де бар. Соған звондайды олар. Және OLX-тегі тағы ол номерлер бар, бірдеме сататын. Соған звондайды, нетеді. Танымайтын номерлер қызық. Неше түрлі сұрақ қояды бағанағыдай. Адамда неше сүйек болады. Тағы да неше түрлі сұрақтар. Еще монтажы мощный, кәдімгі 20 неше түрлі монтаждар. Кәдімгі монтажымен қызықтырады кәдімгі. Сонысымен бірақ білмеймін, бір 25 минут болса да бір надайдай деп сайды адамды, андай. Сондықтан мен ойлаймын, бұны 15 минутке де қыстырып жүрсе, 15 минутке сыйыстырып жүруге болады, танымайтын нөмірлерге. Реакция қызық, шу Есентайды біршама адам таниды екен, нөмірін дауысын танып тұрғаннан түрінен айтақ қой. Так, Есентай енді сериалға қатысқанын білемін, бизнес деген. Неше түрлі, сіздер алло, бұл кім деген бағдарламаға пікір жазып кетіңіздер. Сіздер не айтасыздар бұл бағдарламаға туралы. В общем, бұл бағдарламада неше танымайтын нөмірлерге звондау, содан мектептегі сұрақ қою бағанағыдай. Жердің айналымы неше жылдамдығы қандай, жылан неге аузынан тілін шығара деген сияқты танымайтын нөмірлерге звондау. В общем, бағдарлама былай жақсы, осыны қазақ тілін дамытатын бағдарламалар ұнайды. Еще батыстық бағдарлама күшті, прям білесіздер, бәрі Алматыдан шығады передачалар, батыстан осыны передачалар мықты екен. Біліп жүремінге жазыламыз, осы видео лайк басамыз.